Benvegnui a na neva punteda de Da Fassa in curt. Ve done nsema la neves per chësta setemëna. La Scola Ladina de Fassa met a jir cors de lengaz ladin per duc chëi che velen tener, resoner, scriver y leser tel lengaz de mendranza. Vegnarà nderzà doi sorc de cors de 30 ores, che vegnarà metui a jir do vea, un per ladins y un per no ladins. El cost l é de 100 euro y se pën se nscinuer nsci dan che se ie fora l 1 de firer del 2019. Per nformazions se pël se oujer ai ufizies dela Scola Ladina de Fassa, dotora Francesca De Gasper, al numer 0462 160 340, o scriver a funzionariedocenti@scuolaladinadifassa.it. Vën metù a jir indô l concors a record de Benjamin de Zulian, joen giornalist da Pardac, mort a na vita tragica ai 3 de me del 2017. L argomënt che convegn ir portà dant l é semper chël del volontariat, che l convegn ir contà sempre valandesce sche meso espressif de n articol per El Foglio, che pël esser na ntervista, na nrescida o n articol de cronaca, o puramenter ence tras la fotografia. El concors l vën spartì te doi categories, chëla per i joeni nter i 14 y i 20 egn y chëla per la jent grana. Te la pruma categoria pël tor pert ence clasc dela scola autes o gropes de studenc. I pesc metui ala leta sarà scioldi y la premiazion la vegnarà fata n sabeda ai 4 de me del 2019. Chësta scumenzadiva la é stata ndrezeda dala associazion Amici di Benjamin, col dì da ment del Comun de Pardac, dela Crous Checena de Fiem y Fassa, del Servizi a seghes da mont dela Provinzia, del Istitut Rosa Bianca de Ciavalëis y del Foglio Adige. Se pël se nscinuer tras l sit www.cuoretalento.it, olache se pël troer dant l regolament che la operes portedes dant te la pruma edizions. Vën metù n consaputa che sul sit del Comun General de Fassa, te la pert El Comun General fessa saer, se pël troer l calender del 2019, di sie dis canche l é ala leta l defensor zivich alò dal Comun General a Sen Jan. Per rejons de ndrez i dis i sarà confermé demò tel caso de apuntamenc che i vegnarà dac ciaman ite l numer 0462 21 32 01 o l numer verd 800 851 026. El pest Mario Rigoni Stern per la letradura di desvalives lengac dela Elpes, che l vën fora na ota al ann, l é nassù per ngaisser l svelup del contest culturel dale ite del raion alpin. L é stat metù su per recorder Mario Rigoni Stern y sia opera, y chësc pest vel porter inant i valores de fradà nter i popui y l respet per l ambient y l'umanità dela jent da mont. Chëst ann i termins per porter dant la operes i é orì nsina ai 28 de firer. La operes les podarà esser scrites te un di desvalives lengac che vën resonà te la Elpes, desche l franzous, l ozitan, l francoprovenzal, l talian, l todesc, l romanc, l ladin, l furlan, l sloven. Donca te duc i idiomes dal post che abie na grafia recognossuda, y les scognarà vegnir manedes ite ala canzelaria del concors ala direzion info@premiorigonistern.it, dant che se ie fora i termins stabilì. La zerimonies de premiazion les é stabilides per i 15 de jugn a Unesia, per i 16 de jugn a Asiago, a chëles che cognarà tor pert l venzidor y chi che ciapa l recognossiment. La neves dal Comun General y dai paises de Fassa vigni setemëna su TML canal numer 642 o su nosc canal YouTube TV Ladina, y ence sun Radio Studio Record de sabeda y de domenia, da 9:45 y da 5:45 domesdì. Gevedi n gran bel pai per ne esser stac do, n bel salut y a la ota che vën.